Departamento di Directiewetgeving en Juridische Zaken, ta Departamento di Legislacion y Asuntonan Huridico, un departamento sumamente importante pa gobierno. Un departamento cu ta resorta bou di mi ministerio y awe m'a bin pa mi saluda e personal y weta con cos ta bayendo akinan. Mi a bisa cu ta un atardi un rato hopi ameno y tambe nos a bin cu 20 laptop pa nan, pa asina nan tin mas material pa por haci e trabou. Tin hopi trabou akinan, e retonan ta hopi grandi, pero e personal ta contento y esey ta importante. Caminda cu nos por haci, trece mas confortabilidad, mas accesibilidad, mas informacion of ayudo, mas den caso aki, ta algo cu semper ta yena nos cu hopi, hopi alegria y orguyo. DWZ, manera mi a bisa, un departamento sumamente crucial, sumamente importante y cada personal, cada miembro di personal ta duna su aporte pa pais Aruba, pa sirbi comunidad y esey nos ta hopi agradecido p'e.